Atyu tana pu king 30 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki, Couples for Christ, Susan Lacambra and family, Julius and Zenny Lozada, Richard and Chona Yumul, Nympha Agapito Ong, para king malagwang kapaldanan nang Rita Marukot. Para karing kaladua da ring makatuki, Jose Roman Senior, Jose Roman Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, Alejandra, Modesto Rea, Romeo Rodel Rea, Ricardo Renato Rea, Florentino Reynes, Estelita and Gray Reynes, Ben Sampang, 40th day, Rafael Severino, Maura, Vicente, Candelaria, Juanito, Dennis, Antonia Duero, Crescenciano Duero, Marites Duero, Diosdado at Fermina Kalilung, Felipe, Catalina Anunciacion, Federico Candida Torio, Arsenia del Pilar, Danielo Torio, Juliana Torio, Vangie Crespo, Maria Dominic Tecson, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu ngeni at makiabeng ikanta ing dalit a pamuklat. sablang lelangan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang kulisan. Ikayu, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ita mu pu ngeni king 30 Domingo na ning karaniwan a panaun. Makananu tang manalangin? Manalangin tamu mu king labe o manalangin tamu mu king pusu? Neng kai manalangin tamu mu king labi, at deng kekatang panalangin, e la mitatas karin king banua, uling angga lang labi. Pero ing pusung mapagkumbaba, na iti manigap pu king Ginu, na patawaran ing kasalanan tamu, iti miraras karin king banua. Sisian tala ring kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami, kabang yaklis mi ing kakulangan mi keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pakaluluan mu kami, ikeng palpikasalang mapagkumbaba arapan mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu Jesus, pakaluluan mu kami, bibili mi ing kabilugan ming kapanayan keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan sa banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O maganaka at mapakalulung Ibpa, makatalakad ke arapan mu, alang darala nanu man, at panandapan mi ing letian mi't kaynan arapan mu. Patawaran mu la ring pinandit a ipagmaragul ming mayap a depat mi, kapamilatan ning grasyang binie mu, katmuan mu ing kakaluluan mi karing kekang kalam, at e mu ipaintulut ing lawen mi lang mababa reng kapatad mi, at pagkaluban mu keng pusung mitmung kapasalamatan para king sablang tinggap mi ibat keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing Ginu metung yang ukum a alang pamangabiran kenu pa man. E ya mangabiran king ikasira ning pakakalulu. Makiramdam ya king daing ning mayayalipit. Kapilan man, e ta ya tatanggian ing panigapu ning ulila, ni ing mebalu nung daraing ya iti king keyang arapan. Ing taung susuyu king Dios king kabilugan nang pusu matanggap ya, ing keyang kayaduanan agad miras king banua. Ing panalangin ning mapakumbaba managlus karing biga, a patugut angga king miras ya king Dios. Iti e tuknang anggang e ne pakibatan ning kakatas-katasan, anggang e ne dirinan hustisya ing banal at sasaldak ing matulid a kayatulan. At ing Ginu e ya paibalang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula ikayung mayayalapusta. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Dapot malulam ya lupa na karing taung darapat pamikasala, at keya lang lipulan bang makalingwan la. Ning mamaus la ring taung matulid, pakiramdaman no ning Ginu, at kakabus king sabla rang problema. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Malapit ya ing Ginu karetang minalub, at keya lang sasagipan detang milalako kapanayan. Iligtas na la ning Ginu ring talasuyu na, alang dugpang parusa karetang magsantung keya. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. E lumuat misakripisyu na ku, uling dinatang na ing oras ning paglako ku keti king yatu. Mekilaban kung e mu nanu king mayap a pamakiligligam. Atuparan ku ing kakung parasan. Menatili kung tapat king kasalpantayanan. Ngeni, tanggapan ku ne ing korona na ning tagumpe a misadya para kanaku. At ing Ginu, ing banal a ukum, yang miputung king korona king aldo ita. E mu kanaku, nune pati na karing sablang malugud manenaya king panyatang nang pasibayu. Alang sinaup kanaku king minuna kung pamakerap king usgadu. Likuan da ku ring sabla, patawaran no sana ning Dios. Dapot, inantabayan na ku ning Ginu, at dininan, sikanan, ban ipasiag ku ing amanu ning Dios karing paganu. Miligtas ku king asbung ning leon. Ing Ginu yang magligtas kanaku king sablang marok, at ya mu rin ing miyatad kanaku king keyang kayarian. Keya ing ligaya king kapilan pa man. Amen. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu, parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ing Dios atyu kang Kristo, at tinuring neng kakaluguran na ing tau, at kelingwanan na ing keyang kasalanan, at pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing mayap a balita. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing makatuking talimhaga, selita neng Jesus kareng taung mimisip king makapihunu king sarili dang kabanalan. Samantalang umisan da no man deng kalupa rang tau. Ating aduang kataung menik king templu bang manalangin. Ing metung Pariseo ya, ing kadua talapanyingil yang buis. Ing Pariseo tinalakad ya libutan na ning templo at menalangin tungkul king keyang sarili. Salamat keka, O Dios ko, king e ku sakim, e ku mapaglinglang, e ku mapanyapat kanawangan kalupa da ring sabla. Pasalamatan da ka king aku e ku kalupa ning talapanyingil buis a iti. Magayunu ku makatadua ukdu king lub na ning paruminggu, at bibie ku ing kapulu king sablang penakitan ku. Dapot ing talapanyingil buis, makatalakad ya king tauli at e no ayat naman king banua ing panimanman na. Nune durugdugan ne ing salu na at ngana, O Dios, malunus ka kanaku, metung kung makasalanan. Sasabian ku kekayu, ing taung iti, aliwa itang Pariseo king minuli bale na, mipagbanalan arapan ning Dios. Uling ninuman ing mitatas king sarili na, mibababa ya. At ing ninumang mibababa king sarili na, mitas ya. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At atiu tamu pu ngeni king 30 Domingo na ning karaniwan a panaun. Panalangin ibat king labi. Panalangin ibat king pusu. Anya pung i Pope Francis, me-elect ya bilang Santo Papa. Ita pung metung a Italian journalist, kitnan ne ngana, "Who is Jorge Cardinal Bergoglio?" Balu pu nang pekibat na, "I am a sinner." Ala nang aliwang definisyun pa king kanakung lagyu, nune metung kung makasalanan. Nanung buri nang sabian ning Santo Papa kanita? Iya pu, e ya mepili bilang Santo Papa, uling iya banal ya. E ya pu mepili bilang Santo Papa, uling iya makatuliran ya. Nune mepili yang Santo Papa, libutad na ning kayang pamikasala. Kaya, ita ing definisyun na king lagyu na, na iya metung yang makasalanan. Ketang ebanghelyu ngeni, memie ne naman metung a masanting a talimhaga ing Ginu tang Jesucristo. At nanu ing talimhagang iti? Ing talimhaga na ning banal at ing talimhaga na ning makasalanan king arapan na ning pamanalangin. Kaya pu nganang migmula, ating aduang katau minukyat king templo. King English translation ngana, temple area. At nanu ya pu ing temple area, anyang panaun na ning Ginu, ining temple area ng iti, yapin ya ing banal da reng pekabanal a lugar karin king Jerusalem. Mamanik la reng tau karin, bang kanita, e mu manalangin, nune ila midadaun la nga ing sakripisyu at makipagkasundu la king Dios. Kaya, rening aduang tau nga reti, e la menalangin. Nune, ila makipagkasundu la king Dios. Pero, nung lawen tamu, ninu rening aduang tau nga reti? Ing mumunang banal, yapin ing Pariseo, at ing pung kadua, makasalanan ya, yapin ya ing talapangil buis. Nung lawen tala reng personalidad da rening aduang taung areti, patse sinabi tamung Pariseo, nanung mumunang lulub king isip tamu? Marok yang tau ing Pariseo, uling iya parating yang kontrabida king bie na ning Ginu. Ali, anyang panaun na ning Ginu, e naman pu eganaganang Pariseo, marok la. Dakal a banal a Pariseo. Ila, tutukyan da ing batas nang Moises. At ila, very particular la karetang details na deng karelang o practices o karetang rituals da. Nya ita, matuturing lang marok, uling karetang karelang ugaling holier than thou attitude. Pero, deni pung talapangil buis, deng talapangil buis, e naman pu heroes during the time of Jesus. Deti pu, talagang makasalanan la. Bakit? Korap la e. O, dishonest la e. Ila, mamurait la. Kaya pu, ila, potang manyingil lang buis, o, atin lang parating kickbacks, atin lang parating under the table, ating loyalty da, ala pu kareng karelang kabalen, nune king karelang kalaban. Kaya pu ila, ausan da lang public sinners. Nya ita, nanu ing karelang pamaniliwa? Ketang ugali na ning karelang pamanalangin. Bakit? Kasi, dening Pariseo, potang ila manalangin la, mitmu la king ketasan. At dening talapangil buis, anyang menalangin ya, mitmu ya king kapagkumbaban. Kaya pu ing panalangin na nining Pariseo, iti panalangin ya mung ibat king asbuk na. Pero ining tanya ping talapanyingil buis, iti menibat ya king keyang pusu. Kaya pu ing kutang ketang kekatamu pung tauling parti na ning kekatamung ebanghelyu, ninu ngana ing minuling banal karetang adua? At nganang mekibat ning kekatang ebanghelyu, ngana, itang taung iti ya ing minuling mekilalang banal arapan ning Dios, at aliwa itang metung, Uling ing ninumang mitatas ing sarili na, mibababa ya. At ing ninumang mibababa king sarili na, iya, mitatas ya. Kaya pu king kekatang panalangin, nanu kaya itang wisdom na ning panalangin ibat king pusu? Nung pekiramdaman tala pu ring kekatang pamamasa ngeni, pangasanting da. At iti, tutung genengan, nung makananu tamung manalangin ibat king kekatamung pusu. At dinan da kayung atlung H. At nanu rening atlung H a reti? Potang manalangin tamu, it should be humble. Second, it should be heartfelt. Katlu, it should be holy. Mumuna pu, it should be humble. Patse manalangin tamu pu, e tamu pu maging mapagmatas king arapan na ning Dios. Uling ing egana-ganang bage binye na kekatamu, iti grasya ne ning Dios. Kaya kasanting na pu ning kekatang responsorial psalm. Nanung pekibat tamu king katang responsorial psalm? Pakiramdaman na la ning Ginu reng taung maliligalig. Kaya pu, nung lawen tala rening aduang taung areti, ini pung Pariseo, menalangin yang mitmung yabang. O. At ini pung talapanilibis, menalangin yang mitmung kapagkumbaban. Kaya nung lalawen tamu pu, makananu yang menalangin ining Pariseo, nganang sinabi king ebanghelyu, ngana, "O Ginu," ngana, "aku magayunu ku aduang beses paruminggu." O, kayapan ne, dapat minsan mu paruminggu. At deng sablang panakitan ku, lampas pa king 10 kapulu parti na niti, itang kanakung ikapu, bibie ke king Dios. Kaya pu, iya, menalangin yang migmayabang mu king Dios. Pero nung lawen taya pu, ini pung talapanyelbis, king kapagkumbaban, e ne man pu ayatna ing kayang lupa king Dios. Uling inya king karine. Marine ya king keyang kasalanan, kaya pu nang gewa na, atne king kalaut, durugdugan ne ing keyang salu, at manyad yang pakalulu king Dios. Kaya nung lalawen tamu pu, king kayang panalangin, mitmung kapagkumbaban, manyad yang pakalulu king Ginu. Kaya istu ya pu ing kekatang mumunang pamamasa, bakit nanung sinabi na kekatamu ning libru nang Sirach, nganang sasabi, deng panalangin na ning mapagkumbaba, deti ya na lalampas la karing king banua. Kaya pu, nung ing panalangin tamu, ibat ya king kapagkumbaban, iti lalampas ya karing king banua. Nung ing panalangin tamu, mitmu yang kayabangan, iti e ya man pu mitatas babo ning kekatamung labi. Kadua pu, o, heartfelt. Ing panalangin tamu ba, panandaman taya. Neng kaya pu kasi, neng manalangin tamu, itang ausan tamung mechanical prayer. O, itang Bapa Maria tanang Bapa Maria, o, igpami tanang maigpami, pero e ta naman panandaman. E pu mali itang panalangin a reta. Pero karening kekatamung oral prayers a reti, panandaman ne ba ning kekatamung pusu? Kasi ing panalangin, iti pu, e ya mu pu dadalan king kekatang asbuk. Nune ing panalangin tamu, iti manibatan ya kareng kapilubluban tamu. Panandaman ne ning kekatamung pusu. Kaya nung lalawen tamu pu, makananu yang menalangin ining Pariseo? Menalangin ya mung mapagkunwari. Bakit? Kasi, iya pu, ngana ning kekatang ebanghelyu, menalangin ya king kayang sarili. E ya menalangin king Dios, monologue mu ing panalangin na. E ya dialogue. Kaya pu, makatalakad ya, mag-report ya mu, e king Dios, nune king hangin. Ne? Pero, ining talapanyelbuis, makananu yang menalangin? Iya, e ne pepakit ing lupa na. Nune, biklat ne ing keyang pusu. Kaya neng manalangin tamu, aliwa ing lupa e. Nune, ing pusu, ing lalawen na ning Ginu. Nanung laman ning pusu tamu? E ta marine king Dios na ibuyayag taya ing pusu tamu king arapan na ning Ginu. Agyang reng kekatamung kasalanan, agyang retang kekatamung kakulangan, at manyad tang kapatawaran king Ginu. Kaya pu, keta pung panalangin a manibatan king pusu na ning talapanyelbuis, atagkil neng pusu ning Dios. At nang gewa na kaya ning Dios? Petawaran ne. Ne? Dininan neng pakalulu. Agyang naman i San Pablo, king kekatang kaduang pamamasa, iting sinabi na kang Timoteo. Timoteo, ngana, aku ngana, o, gewa ku na ngan ing sabla para ipanaral ke ing mayap a balita ning kaligtasan. Pero ngeni ngana, malapit da na kung paten. Pero nganang sinabi, o, agampanan ku ne ing misyun ku. Ayari ku na ing pagawa na ning Dios kanaku. Pepatibayan ku reng kasalpantayanan da ring tau, at ngeni makasadya na kung marap kaya. Kaya pu, reng kekatamung panalangin, deti e na la salita ning kekatamung labi, nune iti salita ne ning kekatamu pung pusu. Katlu, o, holy, maging banal. Atin la pung kasabian deng Tagalog e, dasal ka nang dasal, pero hindi naman nagbabago ang iyong asal. Ba pin naman ne, neng kai pangadi ta nang pangadi, pero e ta naman babayu ing sarili tamu. Ya pu setu, atin ya pung expression kaniti e. Nganang sasabi nga pu setu, pangadi na kang pangadi, kapusu na ka mang babi. Ne? Neng kai pu e kasabian ita, neng kai iti, tutu ya. O, makalunus ne man ing babi, pati ya miyabe ya ne. O, kaya pu, bakit itamu, manalangin tamu, aliwa itang itas ta ing sarili tamu, at itamu lawen ta lang mababa reng aliwa. Kaya pu, nung akit tamu pu, king kekatang ebanghelyu, iting Pariseo, nanung gewa na? Mengondina ya. At iting talapangilbuis, iya, menyad yang pakalulu. Ne? Kaya nung lawen tamu ing panalangin na nining Pariseo, nganang sinabi, "O Ginu, pasalamatan ku keka. E ra ku kalupa reng aliwang tau, na ila mapamurait la, na ila makipangalugud la, na ila matako la, at ila, o, e la ustu daraptan. E na ku kalupa nining talapanyingilbuis a iti." Ne? Diyos ku, kayabe neng manalangin king templo, o, nanung gewa na? Meging judgmental ya pa king tau. Pero ining talapanyilbuis, nanung gewa na? Linawe neng maratla ing sarili na, at iya mengumpisal ya king Dios, at nanung sinabi na? "Ginu, malunus ka kanaku, metung kung palpikasala." Kasanting a panalangin, straight to the point prayer. Ala neng dakal pang sinabi, nune sinabi na ngana, "Malunus ka kanaku, uling metung kung palpikasala." Neng kai pu atin kung apapansin kareng sisimba e. Uling pu sigurung dakal available ngeni homilies kareng pung Facebook ampong YouTube, ne? Atin tamung ausan, homily fishing. At neng kai ketang homily fishing a ita, e naman pu marok, ne? Pero ing maging marok, yapin tang pikukumpara da la deng pari. Ining paring iti, mas magaling yang mag-homily. Ay, ining paring iti, e biasa. Sabi ku sarili ku, menalangin ka bang kanita manusga? Minta ka king pisamban bang magkondena? Ali, minta ka king pisamban, ba kang manalangin bang mipalapit ka lub king Dios. Ne? Bang itamu, maging banal tamu. Kaya atin tamu pung ausan spiritual pride. At nanu itang spiritual pride a ita? Lalalawen mung matas ing sarili mu kesa kareng aliwa. At mahilig tamung manusga. Kaya ining gewa ning Pariseo king kekatang ebanghelyo. Wa, menalangin ya. Pero iya, mengundena ya. Pero ing talapangya luis, nanung gewa na? O, ketang kayang kapagkumbaban, mas minuli yang mayap at banal kening Pariseo. Kaya nung lalawen tamu pu, retang taung ausan tamung self-righteous, retang holier than thou attitude, ne? Ila, lalawen dang matas ing sarili da. E na kalupa ning mapagkumbaba, ing kapagnasan na maging banal ya. Kaya pu ing success na kanu ning kekatamung panalangin, aliwa itang ing Dios, binye ne ngan ya retamu. Nune ing success ning kekatang panalangin, potang minuli ka, minuli kang banal. Minuli kang mayap. Neng kai pu kareng sisimba, pota pung kutnan da la, nang homily na nga mu? Ay, tabalu ta. Bulbul pusa, bulbul asu, nakakaba. Pero, ay balu mu, sister, ikit ke i kumari ta, makatiranti yang sinimba. Diyos ku, nang inuli ta king pibale-bale tamu? Kabanalan o kasiran? Kaya pu, ana pung Pope Francis nganang sinabi, o, "The church is not the museum of saints, but it is a hospital of sinners." Ne? Ita ngan pu, agyang itamu manalangin tang parati king Dios, gagawa tamu namang kasalanan. At ketang kasalanan tamu nga ita, manyad tamung kapagkumbaban king Dios, gawa na katamung banal ning Dios. Kaya neng manalangin tamu, manalangin tamu mu king kekatang labe, o manalangin tamu king kekatang pusu? Tandanan tamu pu, ing panalangin ning pusu, iti mitmu yang kapagkumbaban. Ing panalangin ning pusu, iti manibatan ya king kekatamung pusu. At ing kekatang panalangin, iti dadala na katamu king kabanalan. Kaya manalangin tamu, e mu king usu, nune manalangin tamu ibat king pusu. Ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan, ita ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Uling ing Dios, kaluguran nung alang pamangabiran deng sablang tau, Idala tala arapan na ning pamangailangan ning Santa Iglesia at ding sablang tau at ngatang manalangin, pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ita ngan pu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, ala kang papakit a paunang kayatulan karing kalulu, at pakiramdaman mu ing panalangin ding magdusa. Para karing ala king kailangan da, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ding ulila at ing panigapu ring mebalu. Para karing anggang milikas a pamilya at alang tuknangan, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, malapit ka karing sawi pusu at liligtas mu ring ala nang kapanayan. Para karing magsalbat, manangis, manalangin keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami king sablang kaligaligan, para karing anggang mipasakitan at para karing anggang pasakit karela, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, tatalakad ka kagulutan mi, at pagkaluban mu keng upayang mipasyag king mayap a balita king kekang lugud. Para king Santa Iglesia, ding sablang komunidad Kristiana, at para karing anggang mabibie at milalaganap king ebanghelyo, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Abe tala pu karing katang panalangin para king kapasalamatan at kaiduanan da ring Couples for Christ ning parokya, Susan Lacambra, Julius and Seni Lusada, Richard Chona Yumul, Nimpa Agapito Ong, para king malagwa nang kapaldanan Rita Marukut, para king kaladua da ri Jose Roman Senior, Junior, Antonio Leminada, Juanita Aliandra, Dorotea, Pedro, Ibelen, Federico, Father Filomeno, Modesto, Romeo, Rodel, Ricardo, Renato, Florentino, Estelita, Gray, Ben, Rafael, Maura, Vicente, Juanito, ampo i Dennis, panalangin tala king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing kekatamung sariling kapagnasan. Panalangin tamu king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. O Ginu, king kekaming kakaluluan manigapu keka, iligtas mu kami king sabla ming kaligaligan, kapamilatan nang Kristong Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Puri ing Dios, metus kaluban keng kayapan, ing e para iti maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilan. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yampang mi, at bustan mung ing kekang kasuyuan pagdala na ke sanang tula at ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Pauli ning lugud mu king palpikasalang tau, beba mu ing kekang sarili bang maibait king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. A manyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas king yatu. Inyang ngeni ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu na ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu. Mipamintuan ya ing Alcohol. King kapanayan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka. Mi, O Ginu, king sablang marok malugud ming ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami kapus. Ligtas kabang kaligaligan, kabang kami kambe ning maligayang kapan king Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu, e mu sa balikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu parati sang manatili. Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Amen. Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Siklaud kayu pu. Panalangin para karing kekatang meangu na bie. O Dios, a Ibpa mi, king lugud mu miraras karing king mabie at karing mete, pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu, at iting lugud mung alang kamatayan, ing itaid mi. Banggitan tala pu ngeni reng lagyu da reng sablang meangu bie tamung kamag- At karing sabla mung meangu bie, pasalamatan da ka king aldo iti, para karing meangu bie ming pengari, kamag-anak, at sablang diman a patmayap kekami, tanggapan mu sa ing panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya karing meangu na bie. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ing ipakibas yu pu, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu na bie. Dios Ibpa banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu a bie. Dios Anak a minyaklung king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ming kekeng meangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Ipakibat yu pu, panalangin mu la. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ning Birhenes. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang arkanghel at anghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. San Juan Pablo Kadua. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Carlo Acutis. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santos at santas ning Dios. Ipanalangin yu la. Ing pakibat yu pu, ikabus mu la, O Ginu. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayad ning keyang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping alang kapupusan. Ikabus mu la, O Ginu. King diblang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dalumang makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King mangapalablab tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumayuman mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king keyang binyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasat mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligayang pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik mu king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Espiritu Santong pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mitmung kaligayan king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Pagkaluban mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang anggang kapupusan. Manatili no sa king kapayapan. Amen. Talakad kayu pu. Manalangin tamu. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yampang mi kaniting Eukaristia, pagdala na ke sanang tula at pamagbayu kaniting sakramentu. Mananu sanang iting pamagmasusi mi mikabungang bie alang angga. Amen. Amen. Lukluk ko pu saguli para atin tamu pung second collection ngeni para king World Mission Sunday, ampo pu king saup tamu kareng meging biktima na ning ayun, karin pu king Bisaya ampo king Mindanao. King pung tutuking, king pung Sabadu, November 1, iti pu ing kekatamu pung misa para kareng kekatamu pung sablang santos. At iti ganapan taya pu king kekatamu pung Kampo Santo. Nang oras ya kasi? Nang oras ya kasi misa tamu? King Sabadu, Kampo Santo. 8 o'clock, may. O, 8 o'clock pu ing misa tamu pu karin king kekatamu pung Kampo Santo. Dapat keni ing misa tamu e. O, neng asanayan yu pu ata king Kampo Santo ing kekayu pung misa. Ne? O, mikit-ikit tamu pu king Sabadu para king misa tamu kareng sablang santos. At king tutuking Domingo, ing misa tamu pu, kalupa ne naman ing oras a iti, misa para kareng kaladua. Nya sana pu agyang puyat kayu, agyang pung mitutundu kayu, simba kayu, kasi panalangin tala reng All Souls Day, deng sablang kaladua, a panalangin tamu pu. Ne pu, Domingo ya ita, next Sunday, November 2. Ne pu. At kaybat, wata pung bengi, kaybat ning 6 PM Mass, atin tamu pung prosesyun na ning imahe ning Santo Rosario. At itamu pu, panigapu tamu king Birhen Maria na saupan na katamu kareng sablang kapagsubukan a dadalanan tamu, ing kapagsubukan king kekatang gobyernu, ampo reng dakal a kalamidad na itamu dadalanan tamu. Kalupa na pu ning panalangin na nitang talapangyalbuis, ing panalangin a e mu pu king ngusu, nune iti manibatan king pusu. At ing panalangin manibatan king pusu, deti pakiramdaman na la ning Dios. Kaya pu, potang apanapun o potang bengi, makiabe tamu pu king prosesyun tamu king Birhen Maria. At dakal a salamat, makasulud kong maputi. Uling pung iti simbulu na ning kekatang sinseridad para pu king kekatang pamagbayu bilang metung a Pilipino. Talakad kayu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, meta na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu.